Job 31. Pourtant, j'avais conclu un pacte avec mes yeux. Il ne devait jamais porter un regard chargé de désir sur une jeune fille. Car quelle part Dieu pourrait-il me réserver d'en haut? Quel serait l'héritage que me destinerait du haut des cieux le Tout-Puissant? En effet, le malheur n'est-il pas réservé à ceux qui sont injustes et la tribulation à ceux qui font le mal? Et ne voit-il donc pas comment je me comporte? Ne tient-il pas le compte de tous mes faits et gestes? Ai-je vécu dans le mensonge? Mon pied s'est-il hâté pour commettre la fraude? Que Dieu me pèse sur la balance juste, et il constatera mon innocence. Si mes pas ont dévié du droit chemin, si mon cœur a suivi les désirs de mes yeux, et si quelque souillure m'a rendu les mains sales, alors ce que je sème, qu'un autre le consomme, et que l'on déracine ce que j'avais planté. Si je me suis laissé séduire par une femme, ou si j'ai fait le guet devant la porte de mon voisin, qu'alors ma femme tourne la meule pour un autre, et qu'elle soit livrée au désir d'autres hommes. Car c'est une infamie, un crime qui relève du tribunal des juges. C'est un feu qui dévore jusque dans l'abîme infernal, et qui me priverait de tout mon revenu. Si je n'ai pas fait droit à ma servante ou à mon serviteur, quand, avec moi, ils avaient un litige, je ne saurais que faire quand Dieu se lèvera pour me juger. Je ne saurais que lui répondre quand il demandera des comptes. Celui qui m'a tissé dans le sein de ma mère ne les a-t-il pas faits, eux, tout autant que moi? Oui, c'est le même Dieu qui nous a tous formés dans le sein maternel. Me suis-je donc soustrait aux requêtes des pauvres, ou bien ai-je déçu le regard plein d'espoir des veuves? Ai-je mangé mon pain tout seul, sans partager avec un orphelin? Non. Depuis ma jeunesse, j'ai été pour lui comme un père auprès duquel il a grandi. Dès le sein de ma mère, j'ai servi de guide à la veuve. Ai-je vu l'indigent privé de vêtements et le nécessiteux manquant de couverture, sans leur donner une occasion de me bénir pour avoir pu se réchauffer sous la toison de mes brebis? Si j'ai brandi le poing à l'encontre d'un orphelin, me sachant soutenu au tribunal, alors que mon épaule s'arrache de mon corps et que mon avant-bras se rompt au coude. En fait, j'ai toujours redouté le châtiment de Dieu. Je ne peux rien devant sa majesté. Ai-je placé ma confiance dans l'or? Ai-je dit à l'orphin, tu es mon assurance? Ai-je tiré ma joie de ma grande fortune et de ce que mes mains avaient beaucoup gagné? Quand j'ai contemplé la lumière pendant qu'elle resplendissait, ou quand j'ai vu la lune s'avancer dans le ciel, brillante avec éclat, mon cœur s'est-il laissé séduire secrètement? Leur ai-je envoyé des baisers en portant ma main à la bouche? En agissant ainsi, j'aurais encore commis une faute menant au tribunal, et j'aurais renié le Dieu du ciel. Ai-je trouvé plaisir à voir mon ennemi plongé dans l'infortune? Ai-je sauté de joie lorsque le malheur l'atteignait? Moi qui n'aurais jamais autorisé ma langue à commettre une faute en demandant sa mort par des imprécations. Voyez ce que déclarent ceux que j'ai abrités. Qui n'a-t-il pas nourri de viande à satiété? Jamais un étranger n'a dû coucher dehors. J'ouvrais toujours ma porte aux voyageurs. Ai-je caché mes péchés comme Adam, afin d'enfouir mes fautes en moi-même? Parce que j'avais peur de l'opinion des foules, ou bien par crainte du mépris des familles, suis-je resté muet, n'osant franchir ma porte? Ah, si j'avais quelqu'un qui veuille m'écouter. Voilà mon dernier mot. Que le Dieu Tout-Puissant me donne sa réponse. Quant à l'acte d'accusation rédigé par mon adversaire, je le mettrai sur mon épaule. Je m'en ceindrai le front comme d'un diadème. Et je lui rendrai compte de chacun de mes actes. J'avancerai vers lui aussi digne qu'un prince. Si mes terres m'ont accusé, si j'ai fait pleurer leurs sillons, si j'ai joui de leurs produits sans les avoir payés, et si j'ai opprimé ceux qui s'en occupaient, alors qu'au lieu de blé, il y pousse des ronces et des orties à la place de l'orge. C'est ici que finissent les paroles de Job.